Ate Jusan will go home. Mag-go home man ko, then mag-come back ako tomorrow. Yeah, then ate will come back, ha? Uy, what happened to you? I will go home lang naman, then. Uy. Bye-bye, Rover. Si bye-bye atin. Huy. Si bye-bye to me. Bye. Go home, Ate Jusan. Gauna-una naman naglakaw. Uy! Unya pa man ko. Uy, unya pa ba kong hapon? Unya pa ate hapon. Go home, oy. Ha? Go home sa atin, ha? Go home sa Ate Jusan. No, let's go! No, bilhin naman ka. Kaya naman si Mami din, he. Si Mami yung Daddy is here, okay? Ah, naman ka mo to. Uy, bata. Sige, bye-bye na ko. Ade ka mo to di ay. No, bilhin lang ka. No! Uy, bata. Asan mo? Uy, unya pa man kung hapon mo adto. Ali, unya pa kung hapon mo go home, ha? Bilhin lang ka. Naman si Mami Daddy ati man lang, okay? Rover. Bye-bye. Ang bata na biyan ni atin galangi. Hey, bata. Ang bata na biyan. Bata na. Bye-bye, Robert. Bye-bye sa si atin, ha? Gawin sa si atin, okay?